Nō reira te iwi, nō tērā wiki noa nei ka tae atu ētahi o ngā māngai o te kāhui rangatira ā-iwi ki te Pāremata ki te kōrero ki te Pāti Māori. Mei kore e kitea he ara whakamua, he ara ranga awatea rānei. Ko Bayden Barber o Ngāti Kahungunu tētahi o ngā māngai e kōrerohia nei. I āta hui atu ki te Pāti Māori ka whakawhiti atu ki a ia ināianei. E te tuakana e Bayden e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe Scotty. Tēnā tātou. E hoa, kātahi anō ka puta te kōrero, kua pōti te kaunihera o te Pāti Māori kia panaia a Mariameno rāua ko Tākuta mō te takahi i te tāhuhu ture a te pāti hei tā rātou. Nā, i, i kōrerohia tēnei momo mahi i tā koutou hui, kāre e kore, i whakaae rānei koutou o te kāhui rangatira ā-iwi, koutou ngā heamana ā-iwi, i whakaae rānei koutou ko ēnei tētahi ara hei whai? Ā, e, me pēnei taku kōrero e Scotty, ā, i te kimikimi mātou i tētahi anga whakamua. Ā, kua mōhio kē mātou he nui ngā kariri kei tēnā, kei tēnā. Ā, ko tā mātou kia purihia ērā, kia kaua, kia kauaka e pū, pūhia. Ā, hoi anō i te ata nei, kua kite nei, ā, kua pēnei a Te Pāti Māori, ā, he mea uaua te, ā, te kimi i tētahi, ā, whakatatatanga, tētahi, ā, kotahitanga i waenganui i a rātou i tēnei wā. Mm. Ko koe kei te whakakite i te kāhui rangatira ā-iwi, Bayden, ko koe kei te whakakite i ngā heamana ā-iwi ki te karere i tēnei rā nei. Kei te pēhea ō whakaaro ki tēnei whakatau a te Pāti Māori i runga i te mōhio, i te āhua nei, kāre rātou i whakarongo ki a koe, ki a koutou rānei? Āe, āe, tika tāu, e Scotty. Ā, He, he, he mea, he mea uaua te, te kite nei tēnei pūrongo i te ata nei. Uh, ko tā mātou, uh, he akiaki ki a rātou, uh, kia huihui tahi ai tātou hei te Wenerei. Uh, ki reira kimikimi uh, hia i tētahi anga whakamua, uh, kia kōrero uh, kanohi rātou ki a rātou. Uh, me mōhio tātou uh, kua ono wiki uh, te roanga o te kore kōrero kanohi ki te kanohi a te, te wehenga, nā wehenga e rua. Ā, nō reira, ā, mā te aha i te akiaki, ā, i ngā, i, i ngā tāngata nei, ā, ahakoa tērā, ā, kua kite nei te, te, te anga, te aronga a te Pāti Māori, ā, mā roto mai tēnei whakatau kua tauhia nei e rātou, ā, te pana, ā, i te tokorua nei. Mm, mm. I te hui i tērā wiki, Bayden e taku rangatira, he aha tā koutou titiro, he aha tāu titiro rānei, ō whakaaro rānei, ā, anei kē te raru nui o te Pāti Māori i tēnei wā hei āta whakatikatika. I, i, i kitea rānei, i āta tohua rānei e koe, e koutou rānei o te hea, o te kāhui rangatira ā-iwi, i āta tohua e koutou te raru nui hei whakatika mā koutou? He, he, he roa rawa te, te rārangi take a tēnā tā, a tēnā taha. Mm. Uh, tā mātou i kite ai, uh, ko te raru, ko te, ko te, te korenga o te kōrero tētahi ki tētahi, nē? Ko kōrero mā te pukamata, ko kōrero mā te paeāhua, ko kōrero mā te, uh, mā te, uh, te pouaka whakaata. Uh, ka kore rātou te kōrero uh, kanohi ki te, ki te kanohi, koirā tā mātou i whai ai, ā, koirā tā mātou i whakarite ai ki runga i tētahi marae i Poneke hei te Wenerei, ā, hoi anō, ā, kua whakaputa wawe te kōrero a te ata nei, ā, me te, ē, kua āhua hōhā mātou i tērā. Mm, mm, kāre kore. Nā reira, ko te hui a te Wenerei e hoa. Ā, ko ai mā kei te haere, mōhio ana au ko koe tētahi, engari ko ai mā o te kāhui rangatira kei te haere ki tēnei hui a te Wenerei. Ka mutu, he aha te momo Tairongo ka kawea e koutou. Ka haere koutou i raro i te maru o Tūmātauenga ki te whakatumatuma, ka haere rānei koutou i raro i te maru o Rongo ki te kimi i te rangimārie i te tatau pounamu. Ao, ā, kua panoni ngā whakaritenga e hoa, kua āta kōrerohia mātou, ngā heamana iwi, te kaupapa i te ata nei, ā, kua uru mai a Tukumā, ā, ki te kōrero, ā, me te whakatau kia, kia tārewa tū tēnei huihuinga hei te Wenerei, nā te mea, he mea uaua, ā, ā, te, te whakarongo, te mea, he mea uaua mā Tākuta rāua ko Maria Meno te whakarongo ake ki te whakatau a te Pāti Māori i tēnei wā. Nō reira, ko te whakaaro ia, ā, kia waiho ake te, te hui o te rua wiki pea kia tau ai te puehu, ā, i te, te whakataunga te ata nei, ā, mā reira kite atu ai mehemea he anga whakamua me he mea aha atu rānei. Nā te mea he nui ngā ara ka taea e te tokorua nei, I tēnei wā kāre te mōhio ka, ka pēhea. E hoa, e te rangatira Baden, ko te tūmanako, āe, mea ana koe, rua wiki koutou ka āta noho ki te mātakitaki i te mahi a te Pāti Māori, ko te tūmanako kei a koutou o te kāhui rangatira tētahi rongoā kāore i te kitea e te Pāti Māori i tēnei wā. E mihi ana ki a koe ēnā whakamārama, Baden, ko koe e wātea mai ana ki te karere i ngā wā katoa ki te kōrero i ngā take o te wā. Ka mihi ki a koe, te rangatira o Ngāti Kahungunu, Baden Barber, tēnā koe. Tēnā koe Scotty, tēnā tātou.